Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Evde çektiği oryantal dans videosu nedeniyle Habertürk'ten ayrılmak zorunda kalan sunucu Hande Sarıoğlu bu kez de doğalgaz yorumuyla dikkat çekti. Doğalgaz yakmadığını söyleyen Sarıoğlu, "Kar, kış, kıyamet. Biz arkadaşlar doğalgaz faturası ödemiyoruz. Çünkü evde doğalgaz yakmıyoruz. Neden? Çünkü ben alev alev yanıyorum. Benim ateşimle ısınıyoruz" diye konuştu.